rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no peb mus paub zog hlais nplej nawb. Yuav coj peb mus saib peb hlais nplej, peb Hmoob peb nyob pem toj roob ces peb yuav khwv noj khwv haus no ces peb niaj hnub mus hlais nplej no nawb. Peb pauv zog tau ob peb tug no nawb. Peb saib nawb, nplej mas siab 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 daj rhuv ho. Nplej mas zoo kawg nkaus thiab nawb. Peb saib nram tej qab no los kuj yeej zoo kawg nkaus li thiab. Coj peb saib hlais nplej ib qho ntu me ntsis rau peb saib ua kev lom zem hais tias peb Hmoob nyob pem toj siab pem tej toj roob ces peb khwv li no thiaj tau noj na. Peb saib ua ke, peb ob peb tug diam nawb. Peb saib thaum uas hlais pib no mus thaum xaus seb nws zoo cas nawb. Thiab coj peb saib qee ntu nawb. Tej tsam no peb hlais txog nrab nawb, hlais ib kab pem tua ntawm pom ntoo no rau tom plawv tsawv no nawb, mas tshuav ntawm no ntawm ub ntsa thiab nawb, peb saib nawb. Tshuav ho ntau lawm, tshuav puag ntsa lawm, los no rau ntawm no, rau ntawm ntug ob peb tug no ne. Tab tom zoo zoo hlais xwb. Coj peb saib ua ke, kev lom zem rau peb sawv daws na. Txhua tim tej tis los yeej liab vog thiab na. Lub sij hawm no nplej daj daj kawg nkaus. Peb sawv daws saib ua kev lom zem hais tias peb Hmoob nyob Nyab Laj teb chaws no nws tseem khwv noj khwv haus kom nyuaj kawg na. Yog tsis khwv tsis ua li no ces tsis tau noj na. Tas, peb hlais tag nawb, peb hlais no rau pem los tag, peb npaj mus tsev lawm, peb hlais ib tav su nkaus no tag no ces peb yuav mus so nawb. Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws cov uas saib nawb.